tim ko twb tau vov peb twb quas peb twb tes ib pab pem ko tau. Ob tug. Neb los sab no mus xyab, wb tsis hais sab no mus mas. Neb los tom no, ces me ntxhais mus tim kaum zeb, mus lub kaum zeb puag pem kaum zeb, neb mus nram no mus ho. Sab nram no los. Puag nram no mus ho, nram hov mus ho, cov ntses twb los tag ntawm koj mus tim koj ne. Mus ntawm no mus has. Tsug mas, neb pheej tsa li qos. Thaj tso ua neb, thaj tso muab vas, muab vas, muab peb tam ntau, muab peb tam. Neb tsis tas lauj. Hwm mas tshuav tau ib tug mas hwm tau nqa. Neb tuav daim hauv nruj nruj os. Ua no quas cuav hab quas no. Hab quas. Tsuav neb tswm tim ko nyab, neb tswm tim ko zoo os. Mus tej mus tim tsuav mas npawg Zeb. Mus mus pem koj mus. Tswm zoo a, ko mas yuav tau mas tau vas ko. Tswm mas txhob mas nqa os, txhob mas nqa os. Yog dab nqa mas nqa kiag os. Mus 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 tib mus tib mus. Mas mas nti xwb. Tau hauv ko thiab na. Pam dab na. Tsis ua luaj ko ces tsis tseeb. Neb nqa dhau lub pob zeb ko mas yog no mas tso ib tug mus hov no, neb lub vas mus tim no, neb lub vas mus sab no, tus tib neeg mus tim ko cov ntses dhia pem ko rov los na. Hov ko. Tsis npawg Zeb, koj los tim tsuas mus sab no. Neb los tom ntej no ho, Tshub los tom ntej no hwm. Mus tsuag tsuag. Mus tsis mus pem ko. Kav tsiab mas khoo lawm, kav tsiab mas yog npus tsau mas tsis muaj ib tsis mas tuaj qais yom. Nqa los, nqa kiag los, tau lawm. Tau lawm, khawj nkauj tus, txhob muaj ib tus ko hais poob thiab os. Lub siab qaug zog thiab. Ub, hnov qab hais kom ib tug tej mus de cov niag zaub qaub yog xyaw ne. Tsam no mas Tej lawv tsis tsuag ne. Neb los mus no tis mas tus tis ntawd tuaj mas mag ntawm hov na, mag ntawm lub nrab na. Neb los ko los mus, ob tug tuaj pem tuaj. Tsis hnov no hlo li thiab. Haj yog xya tuaj xya ua los siab hwm mas lub ncauj ua txib os. Lam tas cov tim ko mas sib khuv xim.